Dillai Soil Conservation IB along Dillai Press Club amahang kapathekpon. Thangthang achiklo niphai sirkep Thelang arni Dillai Soil Conservation IB along adap porphai kre-isi ra malom pen Dillai angkang pherangke keklem abangphu do-an chingrumsi ning isivet pen kengkam isi kachijor ponthu rapetji aphan akimi a-club sengpon. Lapen Dillai Press Club pusi amen irpon. Pherangke klem raprap angbong penang an chingki chingvai pateponsi Dillai Press Club kapachari ponji aphan pura Bijoy Rongpi aphansi maihu arpu pekpon. Lapen Manoj Chakraborty aphan kongchunbang arpu pekpon. Lapen ari sangho pacherapdunji aphan pura dun maiphu Waisong Kro, rapchunbang Deboram Kathar lapen Amrit Timung aphan dihin ribang lapen ke-ongdung abangphu atum aphan arpu chepekponsi Dillai Press Club amahang pathekpon. Pini jasemet Dillai Press Club kesengpon nangkok lake non apor ahut pherangke keklem abangphu aphai nangkebat pen ajoksi Dillai ahavar pherangke do-an ning isivet pen kemesenji aphan keklem kedamponji aphansi pini Dillai Press Club sengpon puta Dillai Press Club amaiphu pen ningjepon. Jameson Teron pen Trisonik report, Karbi Daily News. Pini Thangthang niphai sirkep rat ahong klam along kapachethang aphan ingtung. Atheke nelitum Dillai ahavar penang an pherangke akorte klem bangphu bangphi correspondent atum dolo, lasi nelitum mathaponsi isivet ahongjai along isi ahong klam dun nangji pu pensi nelitum la chingvailo, lapen ke nelitum correspondent do-an atum chedon sarsi Press Club seng nang pusi nelitum chedon sar pen pini sengponlo, lapen ke labangso amen sitame nelitum ingvaiponlo kopisi amen biji ma pu pensi, lasi nelitum la chedon sar pen Dillai Press Club pusi la amahang pathekponlo dak Dillai Soil Conservation IB along.